The responsibility and the privilege of the Books Council is to support and to develop the whole of the publishing and book industry here in Wales. And one very important aspect of its work is also concerned with the readers. Because without readers, obviously, there would be no books and no Books Council. Rwy wedi treulio a fy mywyd cyfan i bod pwrpas ym myd y llyfr. Ac felly, fe'n syfrdanwyd i sylweddoli bod chwarter poblogaeth Cymru cofiwch, oedd yn genedl erbyn diwedd y bedwaredd ganrif ar 15 yn ymfalchuon yn ffrostio yn y ffaith fod hi yn mwy o'i phobl hi yn medru darllen yn rhwydd ac yn rhugl na braidd unrhyw wlad arall dan hael. Bod chwarter poblogaeth Cymru ddegawd yn ôl ond a gallu darllen plentyn 11. Ond mae hwnna i fi yn warth ac mae'n ddiffyg cymdeithasol. Mae'r stategau yn gweud bod pethau wedi gwella erbyn hyn. Ond mae yna 12% o hyd mae'n debyg o'n cyd-Gymru ni, ond a medre darllen plentyn 11. Wel, mae hynny eto, mae'n analluogi nhw i fod rwy'n credu yn ddinasyddion cyflawn ac i lwyddo yn ei gwaith ac yn ei bywyd bob dydd, ar wahân i'r golled ddiwylliannol wrth gwrs. Felly mae prosiect fel prosiect stori sydyn, a gyda'r 7 teitl sy'n cael ei gyhoeddi heddi, dyna hanner 100 o deitlau mae'n debyg wedi gyhoeddi dros gyfnod y flynyddoedd yma yng Nghymru, yn y Gymraeg ac yn y Saesneg. Ond mae prosiect hwnnw i weld i fi yn prosiect allweddol ac o fydd mawr i'r gymdeithas gyfan. Ar draws yr gwledydd Prydain, mae yna 3 miliwn o gopïau o'r llyfrau sydd wedi cynhyrchu wedi i gwerthu a'i dosbarthu. Ac maen nhw wedi cyrraedd nid yn unig y llyfrgelloedd a'r llyfrwerthwyr ac yn y blaen, ond mae yna rhai i'w cael yng ngharchardai ac ymhlith y teithwyr mudol ac yn y blaen sydd, wrth gwrs, ym mhob gwlad. Felly, i'r graddau hynny, dyna os ydy'r llynennau mesur yna yn rhai dibynadwy, wel mae yn awgrymu bod ni'n medru cyrraedd rychwant o bobl a bod yna rhywfaint o les yn deillio o hynny.